Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot ka na kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ti paggibusan ti makalawa sa pakasaritaan ada pauluan. Manglaylay man ti ayat mo. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be. Uminom kay latta kakadwa. Ang mawanagap-apa no mabartag kayo Boss. Da kayon ti mangisira iti bodega inton madamdama. Sana bale. Tadagard ang makaamo dito Boss, wandalag. Sige nga Rod. Panawan kayo pa'y. At danas ka nakasaritak. Boss. Masapul asaya atin lang ti makikadwa kadagiti tao. Tapno na ang naislat at trabaho da. Nasken ama parang ay ko tinigosyok. Iti kasta. Adda pang biyag ko iti agbalin a pamilyak. Timot maipapankin nida. San abasta erukmak ti ayat ko. Aging iti saan da pa'y nakapagkalaysa ni Dave. Sa anak asumardeng amangirangrang itiriknak. Nakaawid ka gaya man. Kumusta mo tinagmalan mo? Okay lang. Awan mo't parikot di restaurant. Nasayat nga ron no kasta. Iso na lang. Ada parikot ko kiniron. Apay? Kanayan mo nga umay di restaurant katagsarsarita da ka ni mama. Kasta ka ni? Katnimat mama, kasla iduron nalata ni ron kanya. Kat, anya matima ko namiti da ita. Nadala ko mababalin ko. Kat, agkasarta itan. Anya? Dahil talang ti pamuspusan. Tapno maminggan na di alalaki amang rengreng-rengken ka. Dave. Pasensyakan, nakurapay ito kaayan-ayat mo. Di kagdanan. Saan ka agkanat paray ti dayta, okay? Saan kan tuupulos isuka ti dayta aron? Wano asino pa'y di ta abak nang? Nga masupring mo nga tayo kag nanayon ni mamam. Wan. Agyamanak no kasta. Wan kaya, agbiyahe akin ton pigat. Anya? Ibaunak ni manager di main office. Kaya't nakano akasarita the head engineer. Di so. Aganat ka Orsi ka. Kat no dapan nakabalin na. Never makikuyo ka kaniron. Anya ko mamatirason ang makikuyo ka kan ko anangay. Saan kang agdanag ko nakmanan? Uri anyat ar-aramiden da, tapno maya si diktirik na kitidadya aron. Di dan pagbaligi. Dinto agbali ti panagayat ko kan kati. Agyamanak no kasta. Ulitek ti kanayon kung naibagakin ka. Manglaylay man ti ayat mo. Sikak kat sikantulang ti nakayaten tung palpiag. Agpamanila ka nun ni Dave. Talaga amayada yun kanyak. Nung maamuan day ta ni mama. Amangan nun at da nasugsugan na ni Ron. Magtatong kanyak. Ay, nyamatan di kasi mapaspasamak. Pulos sa anak tong manugot iti kayat ni mama. Karbangak ti agpili. Iti pakiayan ayatak. Kat ni Dave, ti umunakan mauti nga ayat ko.
Maturo kak badlagat. Ado tinas ka ng asikasukin ton bigat. Mitingak to pa'y dagiti staff. Nang rona, kat ada na idanon kanyak amadingar aramiden ti may sa kadagiti adda iti kusina. Nang rona di purchaser. Saan ang mabilin kanyak ti kalukwan nga aramid ta? Sino at ni Ron? Sumpatak nga ta? Ignore klatan da ito nga awag na. Rabi imatan. Ibagak tulatan ang nakaturugak no si Derin na. Girl, I need you. I need your love. Anya, agpa Manila ka kunam. Ibaon lang ti manager mi, tatang. Ket amangan numaya karag iti main office mi. Kasta ka day. Nga madamot la kanyak no kayat ko. Ngamin, saan na maungpot ti probationary period ko. Ket pagpirmahan na ko ni regularization status ko. No, kayat ko tagtuloy. Nagsaya atan no kasta. Isa ako nak. Agtanin na inak pala ditoy. Pangpalpaliiwak no kasano. Sa akto ag-aplikar iti sa balya kumpanya. Adda keng kadaitan amang kita iti pagsaya atam anak kau. Buntatan. Ket no kasano. Kayat ko pa iti ag-abroad. Anya? No may kanak iti gundaway. Kasta ti planok, tatang. Kayat kong isagana ti amin para kada kami kaninida. Anak. Kaya't kung ipakita iti inana, akabalak mat ti rumangay. Kita anak ko. Hanggang narigat mat no nangatulaunay ti arapaap mo. Saan mo apilitan no, saan mo akabalan. Dadakdakas ti bunga na no matnag ka. Tatang, mawatan kayo. O sige, taginubatak pa. Alawan, agan-anad ka kumaakanayon, anak ko. Ured na kayo, tatang. Nod na marikrik na yo. Saan nyo apilitan tiyang trabaho? Agina na kayo. Sige, kasta nga roden. Bye. Bye, anak. Hadaak manin dito'y bangkag. Saan ko man akayat ti anak ko nga agtrabaho ak itinadagsan? Kabailak pa'y mat. Kenda ito iti pagwatwatak. Nay, apay nga emek ti masikog akalding kaw. Ay, saus. Ay, agan aksamot taon. Ay, kita ikman. Ay, dagiti tarakin ko ti may sa pangikat ko iti bandawg. Kin pakaliw-liwaak. Ay, ano saklat tati agtartarakan. Narigat mat no awan aramidag. Muna kalata na sumrek ni da iha. Uwan, mama. Adapay ngamin papanak nga umuna. Ang kita kami kin kumari Lilia. Tada ising-singasing na negosyo. Manan, saan kayo kadipay amapnag? Saan tayo lang arudan mas asikaso ti negosyo tayo di probinsya? Man ano ko man o damanin sa bali. Kaya't ko nga da maibatik ken ka apag namayam iha.
kontento ako ni Deto kasasaad tayo, mama. Ngam saan pa'y nga umdas kanya ka. Isuasi ka, piliyam kunak manan ti pakiasawaam. Tadinto ket agbanag nga awan dagitoy apagrigrigatak nga isagsagana para ken ka. At tamanen bagas ti ibagbagayo. Kaya't kulaang ti makasigurado. Adinto masayang dagitoy, iha. Saan daw mapasamak dahi tang ibagbagayo, mama? No ti ay ayatek, ti makatakunay-nay ko. Nga iso ti kabinulig konto ang mga iwan kadagito eh. Numakiasawak to iti kunayo nga damabalin na, asaan kumat nga iayatan, dahi tati masiguradok, agbanag to amin iti awan dagito eh. Chocolate and flowers for you, Nida. Ha? Apay din ito Ron? Saan ko matakasangay tap nasagutan na kiti kakastoy? Saan matakasapulan akasangay ti tao? Asagutam no kayat mo asagutan? Wan matkit di ang, awan tiga po na asagutan na, Ron. Pabainan nak ka di? Pakaragsakak da itoy. Okay. Tapno saan mo mata ko na? Awatak. Nga maudin da ito, ha, Ron? Nida. O sige, agtugaw ka. Agyamanak. Ano ti kayat mo? Coffee? Oraan niya. Katagyamanak. Okay. Agpayugak na ron iti kapen. Ngam saan ka amasaw nga kasarsarita? Ada nga min short meeting ko kadagiti staff. No problem. Kat agyaman naklaunay. Ta inawat mo ti regalo ken ka. Sige. Excuse me, Haron. Girl, I need you. I need your love. Anong aldaw nga imimayak dito eh. Saan ko anaranaan day di amo kong adib? Saan nga tanga umay dito eh? Oh, Ron, iho. Ata ka ma dito eh. Apay, ngagmay saka. Naimbag nga aldaw yo, ma'am. Ninida. Madaman sa team meeting da iti staff na. Okay. Okay ka lang dito eh? Aun, ma'am. Agpalabas sa klangit ti oras. Ma'am, adaman damagak? Anya da ita? Doon alawas nga imimayak dito eh. Nang rona iti malam. Saan ko anaranranaan ti BF ni Nida? Saan mo ka di nga amo? Nayakar ka no, ije Manila. Kasta ka di? Isot na ko na ni Nida kaniyak. Kasta ka di, ma'am. No kasta, mabalin nga awisik ni Nida nga agpasyar. No, manugot kayo. Apay kit din asaan. Isot kasaritam. Agyamanak, ma'am. Kasaritak to nga rod. Boring ngamin. Tawan mo't lang kasarsaritak. Nang rona no, ada akon iti apartment ko. Sige. Kasaritam to. Awan mo't nga tatidakis na, nagkuyog kayo. Manawan, mama. Adda ka no ibaganakan ka. Anya ka no pailaan. Kasaritam ko, ma. Katkas iti kanayon ko nga ibagakan ka.
Pakitaam laeng itinasaya at jay tao. Ay, sige mama. Handa kayo ngamin. Aniya asyak. Imparang kaklang arudan nga awan ti mauray na kanyak. Namdagulit. Kansan nga agsarsardang. Makasawak. Tamanla ako na akon. Impakada ka matan ka ni mamam. Di na ka di mapatgan ure italaan. Bilibak matitikin na pigsa ti kapit mo kin ni mama niya. Napudno ngamin. Titarigagay ko kan kanida. Ngam amo mga adan kaayan ayat ko. Amok. Saan kayo pa'y nagkasar? Ado pa'y lati mapasamak ba iti panaglabas ti aldaw? Tanya ti kayat mo asawa ni ti daytaron. Saan ka kadi ang makaaw-awat iti sao? Uray inton kaano man, awan mauray mo kanyak. Okay. Saan ako na makisinupyat iti dayta? Tinapatig ita. Kat di naklapdan ang mangiparik na. Kan mangipakita iti kinapudno to'y ayat ko. Talaga saan ka makaaw-awat niya ron? Dagulitak. Tapanangipakita kan panangiparik na. Iti kinapudno ti ayat ko. Saan ko ngamukan ka? Ita, patgam ko man ti awis ko ken ka. Nga ore iti umuna agundaway lang. Oh, sige. Sige man lahangan. Ngam saan tangang pa yan? Adda trabaho. Agyaman aknida. Sige. Kaya't ka lang akasarsarita. Morotakan ko na mama. Ngam saan nga agbidot nga agaramit iti dakas ta saan konto ang mapakawan. Awan mo nga tatidakas sa panggap na. Kat no adadakas sa panggap na, no adadakas nga aramidan na kanyak. Basulyo, mama. Aniya? Amok. Idel-del-del yo kanyak ni Ron. Iso natangkan ti pakinakam na. Gaputabak nang da. Wen, gaputabak nang da. Iso ti kayat yo pang yasawaan kanyak. Kita aglaang mo ti masakbayam iha. Mama, saan lang ang kinabak nang ti makaipaay iti napintas sa masakbayan? Diyak to almanan ti aglaplapos sana na kinabak nang mama. No kalbaryo matlaang ti katukad na. Aniya? Sige mama, mapilitan ang amakikul kiniron gapu kada kayo. Nang ulitak, no adadakas nga aramidan na kanyak, basulyo. Kan umuna, kan maudin da ito eh. Madanaran aklin, ngam simuro taklatakan kwa na. Ngam nakasaganak mat iti anyaman nga ramidan na. Kat saan ko mga agbitot? Apa pinalubusan na ka ni mamam? Saan ko mat amaawatan ni mama? Napatpatagkan ko na ti sanikwa ngam ti pakasaknak nga anak na. Materialistik la unay. Daytan ti pare ko. Ngam jaki palubos lin. Ure anyat mapaspasamak. Saan danto nga agbaligi iti panggap da? Imbagam ka di daytoy kini Dave? Dayta ti pampanunutek. Kan mariribukan ak launay. Tsaka mo no ibagak kan kwa na wano saan. Nasaysayaat no ibagam kan kwa na. Nga ta? Uwan Ngam kasano na din agmot palubusan. Kan agsakit tinakam na. Maawatan na kamot siguro. Gandi ta ang masubok. No kasanot pa nagtalit na ka. Sige, awagak nga ron ni Dave. Ipakadak kan kwa na, ti ikukuyog ko kiniron. One friend. Sige, kastapay nga ron. Kan agan anak ka. Bye. Bye. Ay, makamutitan. Ngamnas kan nga agsagana ak. Apay dito igit ti baybay ti nang ipanam kanyak, Ron.
Tapno makapagwayas ta, Nida. May kanta iti gundaway ng agsarita austo. Awan dinas ka na pagsaritaan ta. Adda. Ti maipapan iti ayat nga idat-daton ko din ka. San ka di nga imbagakon nga awan ti maure mo kanyak? Gato taadan ka ayan ayat ko? Siyak ti ad-adda ang maikarikin ka, Nida. San kit di aday Jay at David. Nga anak laang ti manalon. Naglaingan ta sikat mga ibaga? Asikat ti rumba nga para kanyak? Uray pa'y asino. Kan uray pa'y anyat kasasa at tibyak ti may sa atao. Akas ka ni Dave. Isot ay ayatek. Sana napatag kanyak day tayo bagbagan. Maag ka no kasta. Sikat ti maag. Idinto ta siyak. Maitid ko tinagin awa abyak. Sana day ta ti pagrukodak. Kan no kinagin awa ti biyag. At damot ka ba ulan mi iti biyag? Saan lang asikat ti adama ko na akin na baknang na? Kan saan ngay ti agnanayon? Kat material lang abanag. Ti makaparagsak iti tao. Angam, kasanon no saan ko nga ipalubos nga isot pagtinlagam. Taasino ka? Ano ti kahit mo asawan? Nida, ay ayatan ka unay. Kat saan ko nga ipalubos nga agtinag ka iti sa bali. Ibatang ti imak. Ayop ka. Matayak pa yung muna sakbay ang maaramid mo. Tipanggap mo kanyak. Ibatan na kron. Ladingitak, Nida. Tangay saan ka maala iti nasaya at asaritaan. Ibatan na kron. Ayop ka. Ayop ka. Saan ka makatayo, kanyak? Di nagmaitarehan, Nida! Uray kasanot pa nagpaarayat mo, Nida. Awan makaarayat kan ka. Nagpartakan nga agtaray ti awanan bain. Basal yun na ito, mama. Idurduram na kitidakis. Pakawanin na iha. Tiwanan ba in alalaki? Anyas klase iyo ngayon na, mama. No awan na ira na amang ngalap asim manglad iti na dyan lugar. Nagbaligin na dyan ng ramos kanyak. Anyas klase iyo ngayon na iparamos na kititawa dyan kayat. Ipaimbalon ko tiwanan ba in. Mama, urian niya, Peter aramidan niyo ita. Awan din ngay bagayon. Panahon kayon kat makamo kayo na tinegosyo yo. Aniya? Surutek ni Dave. Kat makitinakon kanwana. Agkasar kami na urian niya tibagbagayo. Nida. Lasing itik, mama. Yamti kayo't kunti masurot iti dito agong daway. Saan kat ada kayo ti masurat iti pakasiknan ti pusok. Saanan, mama? Alisa, nakamutlagay am dito'y balkon. Anya ti aramidem dito ikatnay agar arbis pailaan. Nagsardengan ang nagarbis, lolo. Agang angin langan. Kitain nyo. Nagparangan ti bulalayaw. Nagmayat ni nagduduma ang maris na. Kalpasan ti talo anapig sa abayakabak. Isirna at namatlaengan. Di mat na nagparangan ti bulalayaw, lolo. Sumardang ti kinadawal ti panawan. Kan malagip ko pa iti bagbagayo iti ubingak. At dabalitok iti puon ti bulalayaw. Kasta, ay kaya't awan pa yung aron tinakadanon iti poon ti bulalayaw. Isu ni mama, aging gaita. Saan na pa'y anasarakan ti balitok iti puon ti bulalayaw? Saan pa'y anaumang agtrabaho iti balasiw taaw? Ay, mailiw ka man ngatan ken ni Marjorie amamang mo. Ay kaagawid to siguro, inton makaturpos ka iti kolehiyo. Ti ibagbaga namat kanyak na umawak iti. Alaan nakto ngagtrabaho iti London.
Inong tanak, idijak tinungpal ti kayat na nursing kay alaag a kurso. Nakalagip ka manen. Alisa, apok, amok, asaan laeng nga iliw ti marikrik nam ken mamang mo. Bayan tayo na pagsaritaan ni Mamang Lolo. Oray agyan pa yan ijay London. Saan pa'y pulusan nga gawin? Sir. Iti kabiitan na panawan, kat may patungpal min dito a misyon mi. Yes, sir. Nakapagtutulog kami kadagiti pulis, tapno agtitinulong kami amang raot itinalawa a plantasyon ti marijuana. Yes, sir. Iti bantay muging. Sir. Sigurado kada kayo nga agbaligi da ito yung operasyon mi. Kastapay nga rod, sir. Bye. Anak ni Alisa da ito yung mawawag. Ay, mailiw ako niti kayan ayat ko. Niliset gayam. Hello? Hello, Manong Omar. Kumusta kayon? Nasayat lang. Adak pa'y lang iti destino ak dito Ilocos. Katsika, kumusta kan? Imawagag. Kaput maragsakan ng amang ipadamag. Anay destino akmat iti headquarters. Talaga nga impay-pay sumti nagsoldado Nabiit ka pa'y a reporter iti radyo. Nakasiksikat kan. Kaya't ko soldado ak kasi tinobyok, Manong Omar. Agsilselos kan samet. Nasingpat ni Regino anobyom. Mailiwak launan kan ka, Alisa. Nasurok ang makalawas ta saan na nagkita. Si kamot ngami. Maibtura masan nakamakita. Agpasugnod man ento'y napintas a nobyak. Amo ba't ti trabaho ka soldado? Sa talongal daw ang nakapigpig sa titudo. Wanan. Maawatan ka. Malagip ko gayam. Kumusta ti panagadal mo? Masirit, day tinobya. Tsak agpaatiw kadagiti ka klase. Sa bali lang agpaiso ti inspirado niya. Amumlata na niya. Masapol nga aramidek daytoy para kini mama. Oh, apay para kini mamang mo. Para iti masakbayam ko ma. Naistoryak matan ti kinaungot ni mamang kanya. Saan na akayat a bumabati grado? Kumusta gaya man ni mamang mo? Awan ka di pa'y pamalpalatpatan na iti relasyon ta? Awan ti bibiyang na kanyak dayjay. Sana bali saan nakapatpat gan? At dakamat. Dan sakit guram kini mamang mo, Alisa. Agpapauyo aklaan ka ni mamang ko. Oray na ungat kanya. Pat-pat gaglat ta. Girl, I need you. I need your love.
Madamdam mga tapay asumangpet ni Alisa. Ado ti aramiden na iji pagadalan da. Nang runa, tatalungal daw nga awan serek iti pagadalan. Tatang, masigurado yung ata nga iti pagadalan ti aya ni Alisa. Ang mga nanakisin na, kiti nobyo na. Ay, awan pa'y nobyo ti balasang mo. Kanayon ko apal palagipan at ipanagadal na ti ipangpangrunan na. Napintas ni Alisa. Diyak mamati nga awan nagar-arim kan kwa na, tatang. Ay, Marjorie, saan mo amaliklikan da ita? Ang awan mo't makaiturid amang pasyarkan kwa na. Mabuting dangata gaputamay sa ak-aritirado a pulis. Kakadwa, nakadanon tayo iti pasat ti bantay muging nga ayan tinalawa a plantasyon ti marijuana. Agsipot kailangan na imbag. Sige. Saan tayo nga mo? No nakalingad dagiti kabusor, kadagiti narukmos a kayo. Men! Take over! Kay bagbagat la. Kung saan amabalin amapaay kami iti daytoy nga operasyon ni. Kabayag asaan ka nakapasyar dito balay, Sargento Garcia. Anya ti kayat mo nga inumay. Agyaman naklangan, Colonel Arizabal. Ngam sa anak nga umin-inom iti nasangar. Ay, talaga nasingpet ka. Anya nga ron nga iti kayat mo. Babae. Kadwain ka man nga ron, ijay baryo unaw. Naangaw kayo at talaga, Colonel. Naalikutag kayo nga tayo, di adda kayo pa'y iti serbisyo. Ay, nagpadataan nasingpet, Sargento. Tangay nabayagan ang nakaritiro akas pulis. Awagan naklatan iti Tata Felipe, tapno nasaysaya at ti panagsarita ta. Tata Felipe. Damag ko ang nagbaligi kano ti operasyon iti panagtipon a pwersa dagiti soldado ken pulis. Napaggan nga operasyon. May sa pulis ti daksanggasat ken talo kadwa ka soldado tinasugatan. Ngam nagbaligi kami anang route iti talo nga ektarya a plantasyon ti marijuana iti bantay muging. Nay, naglawan a plantasyon ti marijuana. Agasem ti talo nga ektarya. Minil-milyon a kwarta kumano na apit da. Ay sus, dakkelakit ni a sindikato da ito'y. Dakkel apila iti sindikato da ito'y nga operasyon, sir. Tata Felipe. Bala, agan anad kalaeng Omar. Adalakit dinadong paryo anangato a tao. Nagkwapo kayon iti day taabado yun, lolo. Kas kayo lang ako, boy. Makalilaw kayo pa eh. Api ko mama ng lilapak. Ipay-pay sukon ah. Makapoto takpay nga sa itipasig nga inauna. May sursurot at nagkatawa iti kinaangaw yun, lolo. Ay. Agungot ni mamang no iso ti pangibagaan iti dayta. Ay, sigurado ajak ibaga dayta. Ta saan ama ang angaw ni mamang mo? Kasla saan kayo along makay, gapu iti kinaangaw yun, lolo. Papanan nyo ka di? Danunek man ni una di J Farm. Tulunga ka mang painom ka dagiti baka ken karnero. Sumurot ka. Kaya't ko kumalolo ngam ado ti aramida. Nagputot. Enton malam kumaa. Sige, agbati ka lat tangaruden dito'y balay. Angam, irikap mo ana imbag tiruangan Saan ka ngagpaspas tragiti sa bali a tao?
simurutak kumakin ni Lolo Felipe J. Farm, Omar. Saan na kumaanadanon? Di mo't in-text kumatkan ka, ngagpasyarak dito'y balayo. Nalipata. Uray Sabado ngamin. Nagkadungaramida. No saan ka anadanon dito'y balayo? Mapana kay J. Farm. Saan ako makasarita akas to eh? Naimbag, ta sana makadlaw ni Lolong. Saan ka ding agdamdamag? Adayo nga gatap dayjay. Nasingbat ni Lolo. Tiam mo na kat isutiran rantaam dito'y balay. Iso nga uray makita na tangag sarsarita. Kat awan anyaman na kankwana. Ang nasaysayat ko man umadanon ko ni Lolo. Tapno awan masao dagiti karuba. Dayta nga ron. Dandani saan ka pinastrak itay. Awan gayam. Saan ka nakasarita, idi may ka. Naimbak, saan ka nasugatan, idi nakirangat kayo, jay bantay. Nagrumyada na klaang basit. Kun agan nadak para ken ka, Alisa. Girl, I need you. I need your love. Mga opisina ako dito headquarters. Nadamag ko ti may panggap iti operasyon nyo. Apo, kasaon iti danag ko, tati amok kat sikan dyan na paltugan na natay. Nagkarumot Liset. Kahit mo ka di amataya ko. Ay, saan Nga makapanervyos na rod. Police day jay natay. Ay, adda record iti opisina, may panggap iti sigo da diputado, nga da kano pan nakainaig na iti sindikado, nagraraira dita. Saan mi pa na panagnagan dayta? Sigon iti pulisya, nabayag kanon nga gindag iti balaso itaaw, tinasawa sigot at diputado. Makamon dagiti pulis nga gimbestiga. Idistino da ka kuman iti sa bali, ta mga naisikat da tibiyag mo dita. Soldado ka Liset. Saan arumbang agbutang ka amatay? Manong Omar, saan arumba nga amin amaingal kat matay? Kasanan ngagpaiso no kilaat na may destino akiti sa bali a lugar. Agpada kami lakit di kini Alisa a malidayan. 18 lang ni Alisa. Kat mariknak ngay ayaten naklaunay. Ididamo amaamamok. Nakalidliday. Ubing pa'y ngamin idi nagabrod ni mamang na. Ay, sakit. Nakaungat. Alisa, apay ar tunggal umaw ka kinitatang kat saan ka pa'y nakasangpat? Naimbag tanayra na nga da signal dito'y farm, mamang. Simurotak ngamin kini Manong Onad. Ang mga nagpapaaram ka, iti dayta katalak ni tatang dita farm, ha? Ala ni mamang. Kabagyan tayo kanupay lang ni Manong Onad. Dayto itilaglagi pa, Alisa. Saan ka pa'y makinobnobyo? Inton makapagturpos ka iti kolehyo, umay kagtrabaho dito'y London. Mamang, jak arapaap ti agaprod. Kanayon na klasop-supyaten. Ngabiti dayto agundaway, Alisa. Masapol ngagtungpal ka kanyak. Ay, mangan kayo lata, apo a soldado.
Adda pa'y adobo a karne ti pabo, kan pato. Damat tinuno alamas. Ay, unad. Idasaram man ida iti inumang tatap no pagpaimas ti kaanda. Dahito ilaunay karne ti karnero ti magustak kernel. Ita lang ang makaramanak. Kaslamot lagayam karne ti kalding. Ay naim imas pa'y ket di ati karne ti karnero. Kayat mi kan unad ti karnero. Agad, apayasaan kayo amangan, kernel? Ay, saan da kapakadanagan? Mga anak to inton madamdama. Gaputa saan ka nga uminom itinasangir, sir? Dahito ti soft drinks. Ay, day kumabugnay wine ati impasangom para kan sarhento, Alisa. Kaya't yung araman ng ti bugnay wine, sir? Ha? Madamdaman ton. Ang mga nunjak tumaimas ti mangan. Sarentaw. Anya ti makunami ti apukaw. Napintas matlaeng. Ha? Saan lang ang napintas, kernel? Masirib pa'y. Pudno launay ti kunayo. Kanayon ko apatigmaanan. Saan na pa'y apanunutin ti makinubyo. Tapno saan ang madadael ti masakbayan na. Bayan na. Dagiti babaro nga agdoyos kenkwana. Kaya agpatinggada laeng nga mang buybuya kenkwana. Nagnerbiyosa kiti. Nagsasarita tayo kadalolong. Kasla, adam muna. Adan samot pa nagatap na. Awan ti kunak. Saan nakmat pagdamdamagan? Ngam kas pangarigan laang. Mabuteng ka kadi ni lolo? Sana ka mabuteng. Ang mga nukaguran at. Ngam nakasagana ka amang ilaban kanya. Ay ayaten kalaunay, Alisa. Adon ti nakaipasungal ngala kapag akas soldado. Ket nalasatak amin. Agyaman na. Kasla saan ka naragsak? Nadlaw ko iti nagsasango tayo ang mga ni J Farm. Kasla natamnay ka. Ningamin mamang. Ha? Impalagip naman ng alaan nakto ijay London inton makaturpusa. Mabayag pa'y dayta. Isuhasaan kang agliday. Adupay ti sabali ang mapasamak. Agkakapsutak manan. Sumagmamanon nga aldaw ti kasto amarikliknak. Banog ko lang ata. Wano, nakurangan ti resistensya ti bagik. Ay, kasanumot ngamin. Oray aldaw kumaapan na ginanak. Kayat ko pa'y lati mapanagtrabaho. Imbes nga agaliwak sayak kumamat. Pinaktuman kityak pakita iti doktor. Kasangsangpat milaang dito detachment mi. Naggapo kami iti purok solinak, iti asidag ti bantay muging. Malagip ko gayam, Lisette. Agamam mo kayo kanokin Philip? Nagamamo kami ti Facebook iti Deje Pada Masarento. Katamom, ada na ibaga na may panggapkan ka. Anya dayjay? Ada ka numot no, biyam dita? Kulihiyala ka no? Ni Alisa lakit iti ibagbagan. Oo. Di ka makatagal eh. Pudnon samat. Kanain ka kano iti balay da. Ha? Sana ka kanayon ijay. Masansan laang. Isumat lang nga iso. Nasingad kami ngamin ken ni Colonel Felipe Arizabal. Alolo na. Retirado a soldado.
Alisa, itay pa'y nga agriring ta cellphone mo. Ape adi mo sungbatan. Ni mamang mulakit di day ta umawawag. Ikam-kamakam ko ngamin dito sursuratet, lolo. Ni mamang agpaiso. Ay kasaritam kumapay lang. Agunget tumanay no di mo sungbatan adagos. Hello, mamang? Agyaman nak. Kung plano mamang sumbat iti awag ko, Alaysa. Pasensya kayo lakuman, mamang. Akas na titimak yun. Kagap-gapok iti doktor. Imbalakad na nga ginanak pailaan. Iso na panunod ko. Dahito yung tigundawa, agbakasyonak dita Pilipinas. Agawid kayon, mamang? Kasanon dito eh. Saan kami ito na makapagkita kini Omar? Itay pa'y nga agriring ti cellphone mo, Alisa. Apay adi mo sungbatan. Ni mamang mulakit di day ta umawawag. Ikam-kamakam ko ngamin dito sursuratik, lolo. Ay, ni mamang agpaiso. Ket kasaritam kumapay laeng Agunget tumanin no di mo sungbatan adagos. Hello, mamang? Hello, kunak man nawan plano mamang sumbat iti awag ko, Alisa. Pasensya kayo lakuman, mamang. Akas na titimak yun. Kasla agkakapsot kayo. Kagap-gapok iti doktor. Ibalakad na nga ginanak pailaan. Iso na panunod ko, gundaway ko dahito yung nagbakasyon dito Pilipinas. Agawid kayon, mamang? Kasan dahito eh. Saan kami ito na makapagkita kini Omar? Kas nasaan ka maragsakan? Aman, mamang. Maragsakan na. Kaano ka diti sangpadyo? Sabtunda kayo kini lolo iti airport. Saan ko pa'y nga mo no kaano nga gawidak? Kasaritak to pa iti bus ko. Barong ipalubos na ang agbakasyon na kiti makatawan. Kasla agawid kayo mo titidaitan, mamang. Imbalakad nga rin ti doktor nga ginanak pailaang. Kaya't ko nano agawid talaga bakasyon. No, saan ang kapalubusan ti bus ko? Nagsapulak to niti sa bali nga employer ko. Uray, saan kayo kumapay nga agsubli di tabalasiw taaw? Saan mo't nga rin mabalin? Limbag ko no nakatulpos kan. Kaya't ko, ngayon makapagtulpos ka, dito'y ka magtrabaho. Sige, mamang. Uray, anya aramitan niyo. Sa anak nga umanong ko. Ay, no saan pa'y nagsakit ni mamang mo? Ang mga no saan na pa'y mapanunot ti agawid. Barang ka no palubusan ti boss na makatawan ti bakasyon na, lolo. Nay, nagbayagan. Kaslamat tin agikat iti trabaho na. Ay, dakil samat ti problema na iti salunat na. Yak man mo, lolo. No agawid ka, no? Masapo na may papas na ti panagbakasyon na. Kasla saan ka madanagan no adda na dagsan asakit ni mamang mo? Saan mat nga iti kasta, lolo? Patpatkag ni mamang. Kan balakad ti doktor na nga agbakasyon pa lang iti trabaho na. Sa bagay, manon atawan nga agtrab-trabaho ijalundong. Ay trabaho at trabaho. Uray ka no bakasyon na kuma. Kaya't na pa'y lang ti agtrabaho. Oo, no agawid kayo di lugar tayo, agbakasyon akmat, agpatulong ka ni Ninong. Ha? Una niya, Ninong mo gaya ni General Acosta. Ang angawan na nga ron, no kaano nga anakan nakitikasar ni Ninong. Nang kinuna, ubingak pa'y. Ubingak pa'y tiday tabanag ko nak.
Ganawan mo't nobyok. Iti da ita kinapintas mo. Adulakit ti tagar-aram ka. Ay, saan man na dito ti pagsaritaan ta? Oh, apay gaya mga gawid ka. Masakit ni nanang. Amang ano, talulangal daw ko. Ha? Saan nakapalubusan ti commanding officer ko ngagbakasyon na kiti mabayag. Nagbiitan? May papas na nga rutagin niliw? Girl, I need you. I need your love. Diyak maawatan dito yung marikrinak. Diyak lang may baga kini Lolo. Patpatkak ni Mama. Uri na ungat kanya. Kasla diyak mailiw kan kuana. Ganti problema ka. Saan kaminton ang makapagkita pa ikin ni Omar? Kasano lang nga ibturak ti ilib ko kan kuana. Dahil ti problema ko, ma. Sumangputan ni Mama. Kasano pa yung makapagkita ta? Relax ka lang. Agayam kami kinilolom. Kat nawaya aklat ng agpasyari di balayo. Amangan no makatlaw ni Mama. Managatap mat nga ron. Sigurado, anong makita na ka. Agdamag lakit di may panggapkin ka. Amo ka saan ka pa yan nakasagana may butaktak ti relasyon ta. Eso nga, aramidan ta amin nakabalan ta nga gilimat. Uwan gayam, ipagadak ti panagbakasyon ko. Agawid ka? Ijay lugar yun? Wan, masakit ni nanang. Masapula sa rong karak. Uray, tatalo lang aldaw ti bakasyon ko. Ay, kala at mo't daytoy, Marjorie. Saan mo mo't kayong pakada ti isa sangpat mo? Saan da ka lang aruda na nasapat? Di pa isa pa kabanugan nyo, tatang. Saan ka di mo tasimro kiti pagadalan nyo, Alaysa? Sabado ita, Mamang. Gayam. Maikawak pa ilang. Saan tayo magpapada iti oras? Naimbang, tadi nalusakon ti kwarto idimbagayong agawid kayo, Mamang. Kabarbaro ti bedsit ti kamayo. Da kaminton kinilolo ti mangisirek kadagiti maleta yo. Ay, Marjorie, langam tinabannog unay. Ala, aginanakan. Madamdaman ton. Agsasarita tayo pa ilaang. Kita tuman dagiti class card mo, Alaysa? Uwan, Mamang. Agraman dagiti nag-examine na. Ay, Marjorie, malagip ko man kit di. Apay, anya ka di tinasakit mo. Apay, amasapol nga agbakasyon ka. Isumat lagayam ang naglaka ka mabannog. Nakapsot ka no ti pitik ti pusok. Iso nga yung balakat ti doktor nga aginanak pa ilaan. Kan nagpaaga sa. Ay, nagagit ka lang amin unay anak ko. Ay nasaya at matanagawid ka. Tapno makainana ka. At dagay man Boulevard dito igid ti baybay, Lisette. Nabayag lang agpay so asana ka nagawid Ado nga minti napipinta sa papalasang dyan na kay destinuam. Iso adi mon kay ti agawid. Agiimon kan samat. Ay pilyo kamot manong Omar. Apay ko mga agi mo nak. Wano, adakit di agselos kanyak. Aywan malagip ko gayam.
Agar-aram sa kin katinigosyante akaanakan ni Congressman. Nakado ababaya makitkita kida kakakuyog na. Bak nang ngamin. Sa ado ti kwarta na. Kantap na mamati ka nga nagselos. Di agpa-picture ta. Amang ano ipagarap ng agnobyo ta no kastoy laeng. Talaga si ka. Nagado ti bagbagam. Ang mga nusyakit di ti pagsilosan da ko nam. Pagam mo na ta ada mangawag kanya. Manupay lang aldaw at siyak nakita ni Omar. Mailiwak launa yan kan kuana. Omar. Ay atong kalaunay. Sikat ipuon tiragsak ko. Kan mang pagpakirit itinagam ko. Tapno magnamnama para iti masakbayan. Ni daytoy. At tapos anay tagki ni Omar. Ladawan da iti may sa abalasang iti igit ti baybay. Kasta unay hata nagtitibayo ka. Adda ka di sa bali a babae iti biyak ni Omar. Di rabi kumapay lang nga awagang ka, kalpasan ang nakitak tiladawan nyo itinapintas abalasang itiigit ti baybay. Nagbutangak lang kami na mangag ni mamang, nga da kasarsarita kiti cellphone ko. Numuna ta sumrag iti kwartok. At da kaim sa bali ang nobyam? Saan ko ang nobya ni Lisette? Karo pa mi. May samat la soldado. Nabiit pa iti serbisyo. Naidestino iti headquarters. Nagtulag kayo ka din ang bakasyon? Saan? Naira na lang. Mamok tumatla ang agul-ulbot ka. Agi mo na ka talaga. Ibagam laangan no da sa bali a babay itibiyag mo. Tapno makapagsagana ak. Mamati ka kanyag. Apay nga gaymon ka. Talaga. Numaduktalak na ululbudan ak. Katalag ti bukod ko abiyang. Anya? Sana? Saan mo kumang aramitan da ita, Lisa? Sikati mo na kan maudi alalaki nga ayatag. Kat no pasakit ang naklaang. Itugot ko ititanam ko ti saam. Girl, I need you. I need your love. Makapasalibo kag tipuloy dito'y farm, tatang. Malaksid ka dagiti baka kang karnero. Ano pa'y gayam ti mula yung agbungay ti prutas? Ay, dapay manok, pato, kas kadapabo. Sa bali laeng dagiti na duma-duma natin. Ay, nalpas paikit din daunad ti imparamid ko a piskerya. Kasla umatidog ti biyag ko no kastoy apris ko dagiti ipapaunag ko Naibagagayam ni unad amasansan asa nga ilinyo dito'y dagiti soldado anay destino dito'y lugar tayo. Kagayimak ti may sa kadakwada. Sargento Omar Garcia. Baro ka di pwede nga Omar, tata? Agsarsarita da ka ni Alisa? Kaya't kuman na mamam mo. Da kayo gayam ti anak ni Kernel asang kaistorya na kanyak no kwa. Maragsakan na kamakama mo kada kayo, manang Marjorie. Diyak ka mo na maragsakan na kiti panakamamukan ka sa rento. Gaputa soldado tinangluko kanyak.
Sakbay anam amok tisiman nga ama ni Alisa nga anak ko. Kasta ka di? Parang ka ang kagsasao. Baro ka di pailaan? Masansan ka di nga agsarsarita kayo ni Alisa? No pasyarak ni Kernel, manang. Pasaray makasaritak ni Alisa. Ada ka din nobya? Adan, manang. Uray pa'y adan nobyam. Jaklatag talekkan ka. Ado ti sabali a babae dita, ha? Ubing pa'y di anak ko sa rento. Jak kaya ta madadal ti arapaag ko para kenkwana. Pasensyakan kan mamang Omar. Talaga aprang kang agsasao. Kan naungan. Saan ko maati ugali ti pakaupayam amangayat kanya, Omar? Sikati inayat ko, Alisa. Saan ani mamang mo? Asino tayo kunam anobyam? Siyempre, ada ka di pa'y sa bali. Si kalaang tinobyak. Ay ayatan ka unay. Talaga ka di, nga awan ti sabali nga ayata. Ang mga nodamot na limat a relasyon nyo kiniliset. Talaga apaghimunam ni Lisetan niya. Saan nakis-isima na kasta? Kasano ajak agimon? Nung kasla agnobya kayo itiladawan nyo? Saan mo ka di nga inaram ni Liset? Saan? Kan reporter pa ila iti radyo idiaraan man ti negosyante. Akanakan ni Congressman Ijes Distrito mi. Sigud gayam a reporter. Saan nagsoldado? Bapae pa'y nga ron. Ado nga min ti soldado iti pamilyada. Nagsoldado, gapo iti daydi papang na. Amamuda kon tatang, kaya't ko lang tiyag sigurado. Awan ka diti madmadlaw yu kadakwada? Awan, mate. Ay, di ka kumaagatap. Manula titawan ni Alisa. Saanan a minor de edad ni Alisa? Balasangan. Ngam saan ko akayat ang makinobyo? Nasingpet ni Omar. Nadayaw kanyak. Mabain mo't nga ta, amang gundaway iti kinasaya at kukinkwana. Inawat na kaya alisit ti friend request ko. Padasik nga awakan. Awan mat nga tanti opisina da, iti kasto nga oras. Kan naka-online. Hello? Agyaman na, tasinong batam ti awag ko tinyente. Nakitak tila dawan nyo kini Omar iti igit ti baybay. Aggayam kan agkaruba kayo kano. Naibaga na ka di matlaang anobya na? Awan. Napintas ka, ading. Nag-aasat ti Manong Omar kan ka. Kaya't ko ti makigayam kan kaliset. Tenyente. Okay lang. Yam, awagan na platan ni tinagan ko. Iti kasta, saan mo ta formal unay? Okay? Okay. Agyaman na. Adupay lagayam ti iduldulin yung armas, Kernel. Napintas kan nabibilag dagito apaltugyo. At dalisen siya amin dagitoy, Omar. Uray ti paltog ni unad nga agbambantay ije farm. Ay, nung amin amuda nga ad armas mo. Adda pagbutngan da amang sarek kada kayo. Naulimak dito'y lugaryo, Kernel. Awan mo't dagiti may padpadamag ang mataktakawan. Awan sa ni Manang Marjorie? Ay, inawis ti may sa gayim na. Ay, gayam, pasensya ka na kuman iti anak ko, ha? Ay, awan anyaman na, Kernel. Protektaan na launay ni Alisa, nang runa kat simbang pait.
Agayam kay gayaman iti Facebook kini Alisa, Lisette. Awan mo't na ibagbaga na. Oray si ka, awan na ibagbaga manoyam gayam na yung Alisa. Pagsilosan naksa. Gapo iti nakita na aladawan ta. Silosa ka diya talaga? Gagangay laday ta. Uray ni Arnaldo. Pagimunan na ti kinasingad ta. Ay, saklagat nga rin din ang ibaw ingam iti saritaan. Anya kumatikarbangan ni Arnaldo nga gimon kat saan kumatanobyo. Adda ngamin kasta. Agimon uray awan pa'y relasyon da. Diyak pa'y na ibagakin ni Lisette. Ngagayan ayat tan Alisa. Iso nakigtot iti sinalangad mo. Nagpulong gayam kan ka. Katapay nga min asan mo nga ibagakan kwa na ang nobya na. Saan ko pa'y nga rod na istorya kan kwa na? At naman ang mga mo na. At dan sa plano mga garam kinilise. Talaga laangan niya. Naaktuan kayo matlaan. Ni mama. Awanan bain ka lalaki. Ulpot kan man ang gundaway. Kasi kamat garanggan diyang. Di ka mapakawan, hindi dito yung naramid mo. Girl, I need you. I need your love.